Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi n Bedma, anda ad nuɣal ɣer yisallen n wass-akini i d-nḥawec. Akken teẓram, llan kra n les événements d imezwura, fell-asen i ara d-nawi, ad d-nawi ɣef tenḍelt n wass-akini, yiwen umyurar ifazen deg iseggasen n 70, Dali Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yettwanḍel ass-akini di tmeqbert n Sidi Ḥmed, dihina di Bgayet, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Dali Racid iḥemmlen aṭas n yemdanen i d-yerzan s waṭas ad d-ḥeḍren tanḍelt-is di yiwet lḥala n leḥzen tameqqrant, bien sûr, d yiwen umyurar i d-yeǧǧan isem-is deg umezruy n la JSK. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-nesken kan ttṣawṛ akini, tanḍelt akini i d-tettwalim, c'est des captures d'écran, yiwet la vidéo i d-yeffɣen di internet, akka d-tettwalim, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Dali Racid, yewweḍ-n leɛfu Ṛebbi, akken teẓram, ass n lexmis di Bgayet, yettwanḍel ass-akini, yemmut deg wass n lexmis, yenḍel deg wass n lǧemɛa. Nekni s Leqbayel nettamen, neqqar-as win yewwḍen leɛfu Ṛebbi di lexmis, yenḍel deg wass n lǧemɛa, abrid-is ar lǧennet, ncallah. Voilà, d ayen nettmenni i Racid Dali, i nḥemmel s waṭas, acḥal n lesnin mbeɛd nekni ur t-nettu ara, la génération-nneɣ nḥemmel-it aṭas, axaṭer d yiwen umyurar i ɣ-isferḥen acḥal iseggasen, yessferḥ-aɣ, yewweḍ-d kan ar la JSK, tewwi championnat n la JSK deg useggas n 72 neɣ 73, ma ur ɣliṭeɣ ara. Syin ɣer-s yurar, yewwi diɣenni les titres nniḍen, taneggarut d la coupe tmurt n Lezzayer, taqbuct tmurt n Lezzayer. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi isallen nniḍen i icudden ɣer terbaɛt n la JSK u diɣenni ɣer tmetti. Qqimet-d yid-neɣ ad d-twalim d acu i d-nḥawec. Ad neqqimet kan di leḥzen u diɣenni deg usirem, akken teẓram ass-akini, neɣ ma ur teẓrim, ass-akini tella-d yiwet n tejmilt i kra n wid iɛeggalen n taddart n Yegreb di tɣiwant n Yilluyen, i yewwḍen leɛfu Ṛebbi i tmes-nni iɛeddan deg unebdu-yakini, rran-asen yiwet n tejmilt d tameqqrant di taddart, aṭas n wid i d-yerzan ɣer dinna, ad ten-yerḥem Ṛebbi, ad ten-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ttwalim-d ttṣawṛ akini i d-newwi diɣenni di internet, i d-fkan di internet, akka d-tettwalim d akini, qwan wid i d-yerzan bac ad rren tajmilt i wid tewwi tmes-nni, ncallah kan ur d-tuɣal ara ar zdat. U diɣenni ilmend n waya, nnan-d ilaq wid i d-yewwin awal, wid i d-yewwin awal akkit dinna i d-iḥeḍren, aṭas n lɣaci i d-iḥeḍren, nnan-d ilaq ad d-yeqqim usirem, tura ilaq ad bedden yemdanen bac ad d-ḥyun tamurt, ur tettḍiɛ ara, ad bedden ɣer yigran-nsen, ɣer wayen akk i d-mazal ad t-xedmen, u ad d-tuɣal temɛict, imahat, ncallah, xir n zik-nni. Voilà, nenna-yas ad d-nawi awal fell-as, imi diɣenni c'est un événement marquant, am ass-akini, am ussan iɛeddan, ad iṛḥem Ṛebbi wid iṛuḥen, xemsa yemdanen yewwḍen leɛfu Ṛebbi di taddart-akini n Yegreb. Yeffeɣ-d lexbar belli llan wid yettwajerḥen, yerɣan, wwin-ten ass-akini ɣer yiwen n sbiṭar n Marikan di tama n la Turquie, duwan ayen duwan di ddwira, meɛna ur ssawḍen ara ad ḥlun, wwin-ten bac ad dawin dihina, ncallah ad d-uɣalen ḥlan. Diɣenni yewweḍ-d lexbar iḍelli, yewweḍ yiwen leɛfu Rebbi, tama-yakini n Larebɛa n At Yiraten, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ, ad nuɣal akka ciṭuḥ ɣer la JSK. Ma nuɣal-d ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ass-akini yella yiwen uqdic d ameqqran di tama n uxxam unṣib n terbaɛt n la JSK, dakini di le Fer à Cheval, daki di Tizi Uzzu, anda i d-rzan yimyuraren i d-txeyyer terbaɛt bac ad ten-id-tawi ar ɣur-s, neɣ ad ten-id-recruti, ad ten-tessexdem, rzan-d bac ad stenyin les contrats-nsen, u diɣenni ad d-awin awal zdat n tɣamsa. Anwi wikini? Ass-akini s wudem unṣib ffɣen-d yismawen-nsen, u qeddmen-ten-id akka ten-id-tettwalim di ttṣawra-kini. Amezwaru deg-sen d Ɛezdin Dduxa, iɛedda déjà di JSK dakini, donc yestenya leɛqed-ines u qeddmen-t-id akka d-tettwalim, atan gar aselway ajdid n la JSK, Mass Yarican, Yazid Yarican, akked Ziyani Karim, directeur sportif i d-yewwḍen iḍelli akken teẓram. Sin ɣer-s, mbeɛd Dduxa, yella-d Zakariya Manṣuri neɣ Manṣur, i tettwalim akka dakini, diɣenni, ula d netta yehder-d zdat tɣamsa ass-akini, yestenya leɛqed-ines, tiki ttṣawar i d-tefka la page provisoire n la JSK. Dakini akka d-tettwalim d Muḥemmed Riḍa Bumecra, diɣenni ula d netta yestenya d la JSK, yerna-d ar tama n la JSK, ncallah ad terbeḥ fell-as la JSK, u ad yerbeḥ ɣef la JSK. Sin ɣer-s yella aneggaru wis rebɛa, akka tettwalim d Fataḥ Ṭalaḥ, akka i s-qqaren Falaḥ Ṭalaḥ neɣ Ṭalaḥ, ur ssineɣ ara tid-prononcer s taɛrabt. Donc, istenyan ula d netta ɣer la JSK dakini. Ad nuɣal ɣef wayakini, ad d-nawi les détails, les signatures akini, d acu, acḥal iseggasen, ad d-nawi akkit le détail. Mais mačči ass-akini, aql-i s lemɣawla kan, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ isallen ineggura i d-yeffɣen. Bien sûr, tzemrem ad terzum les pages à gauche, à droite, anda ad twalim un peu plus d'informations. Neẓra kan diɣenni, ɛla ḥsab la page officielle provisoire n la JSK, Henri Stambouli yuɣal ɣer leqdic netta akked yimyurar-ines, akka d-tettwalim dakini, yuɣal bac deg unnar umenzu n novembre, anda ad iheggi, bien sûr, uqbel ad d-yili le stage di Ɛin Benyan, di Lezzayer Tamaneɣt, ass n 27 akini zdat-neɣ. Ad nini kan diɣenni, Karim Zilani ibedd-d zdat tɣamsa, neɣ en conférence de presse, ass-akini iǧaweb-d i kra les questions, anda i d-yewwi ula ɣef temsalt-nni n la villa akked kra les avantages i fi heddren di les réseaux sociaux, belli as-fken takeṛṛust Mercedes, et cetera. Yenna-yak ayakini akkit d lekdeb. Voilà, yewwi-d ɣef le projet n la JSK, yenna-yas nekkini ad nexdem maximum bac ad nesɛu tarbaɛt compétitive gar tmezwura, ma mačči d tamezwarut, ɛla ḥsab akken d-yenna, yenna-d yeḍmeɛ, bien sûr, yenna-d neḍmeɛ, aselway n la JSK, Mass Yarican, ad d-ifk ttawilat i si tarbaɛt n la JSK ad taẓ ar zdat, yenna-d ad nexdem les recrutements nécessaires bac ad nessali yiwet n terbaɛt tameqqrant, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Mbeɛd, ayakini yewwi-d awal diɣenni di la page officielle, ma tebɣam ad nsel, newwi-d l'enregistrement sonore, ma tebɣam ad nsel d acu i d-yenna di la page officielle Karim Ziani, i d-testeqsa la page officielle provisoire n la JSK, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Déjà, je suis très content de rejoindre le club, de retrouver aussi l'Algérie. Et je pense que les objectifs aujourd'hui sont clairs. C'est d'essayer de retrouver le club que c'était à l'époque, même si on sait que c'est pas une tâche facile. Et en tout cas, on leur promet qu'on mettra tous les moyens et toute notre force pour espérer que le club gagne des titres ou au moins figure parmi les meilleurs clubs. Voilà. On va essayer aussi de ramener quelques joueurs pour renforcer cette équipe, si on peut, bien sûr, vu la période, elle est délicate, on va dire, un petit peu. Et on va dire qu'on va s'aider entre nous. Parce que Voilà, voilà d acu i d-yenna, grosso modo, ṣṣut ur d-yeffiɣ ara mliḥ, donc voilà d acu i d-yenna Mass Ziani, i ara ibedden ɣer terbaɛt n la JSK en tant que directeur sportif, ad yetbeɛ, yenna-yak ad tebɛeɣ akkit timsal, ad tent-ssurveilleɣ, ad waliɣ akkit, umbeɛd, bien sûr, ad d-ibeggen lxedma-s. Voilà, grosso modo, d acu i d-yellan ass-akini, balak kan ad nfak s tteswira-yakini n Muqran, Muqran di Marikan, akken teẓram yessawal-aɣ-id leḥbib n tedwilt, yerza-d ɣer dakini, ɣer tmurt, ad iḥewwes kra, ad ireyyeḥ ciṭuḥ kra n wussan, yessawel-iyi-d, nemlal-d dakini di tebḥirt-agi n Baylek neɣ le jardin public-akini n temdint n Tizi Wezzu, anda i nqeṣṣer, nelḥa ciṭuḥ di temdint, nruḥ neswa lgazuz n latay. Voilà, ad s-iniɣ tanemmirt i Meqqran, nettmenni-yak ad tesɛeddiḍ ussan lɛali dakini di tmurt, wa tuɣaleḍ ɣer lxedma-k diɣenni di lḥala lɛali. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ i Meqqran. Tanemmirt-is imi ur yettarra, yessawal-d la Philadelphie normalement, yessawal-d, imi d-yewweḍ ar dakini, iẓur-aɣ-id ula d nekkni, aql-aɣ dakini s lferḥ d ameqqran i t-id-mlaleɣ. Llan wid diɣenni i d-mlaleɣ ussan nniḍen, ttsellimeɣ akkit fell-asen, gar-asen Mexluf i Lkanada. Ẓriɣ yezɛef fell-i, tant pis, Allah ɣaleb. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, surtout wid yettɣiman, ttwalin akkit les vidéos-nneɣ d acu i d-nettawi. Kul ma yella kra, ad wen-t-id-sdukleɣ, ad wen-t-id-awiɣ ɣer dakini, ad twalim, akka d leqdic, ḥemmleɣ ad xedmeɣ leqdic akini, xas akken semman-iyi d amɣar-nni, amɣar-nni n YouTube, mais nekkni nettkemmil leqdic-nneɣ, d waki i nessen ad nexdem, d taki d ṣṣenɛa-nneɣ, ncallah ad wen-teɛǧeb, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Rien promettre.